Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akateate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas ma dita salutna. Buado kabar. Sehat, puji Tuhan. Unang do kamu olan dompet do naso sehat. Alaniaha merusak berkat di mulumandok dompet na do amang naso sehat. Jadi sonari neng ubah majolo mindset, ado mindseton cara berpikir. Cara berpikir sonala Kristen na pemenang hitaun. Mari hiti turpuk jamita di minggu ta sedarion. Ikon gabi pemenang do hita studio. Ala Kristen unang sampai tertinggal hita alani situasi ni portibion. Hamuna kadongan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhatta. Turpuk jamita sian evangelium Matius bindu pitu mamuka sian ayat na parjolo 1 ayat 10 sada asa di bagasan responsoria mahita manjahasa turpukon. Sia kami maparjolo. Unak kamu manguhum humi asa unang onahuhumamu. Ama pola pabereng-berengommu, silbak-silbak na di mata ni donganmu. Ia nasa tiang na di matami, dang diatoi ho. Eho pangaci, jumolo maupat tiang isian matami, dumpe asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni donganmi. Pangido hamuma, sael na leonan na do tuhamu. Lului hamuma, saya na jupangal do hamu, tuktuki hamuma, saya na kaponna do di hamu. Ise se kamu jolma, na mangaleon batu tu anakna, molo indahan dipangido. Gari hamu aka parjat uboto mangalion basa-basa na dinggan tuanakon muna lam amamuna na di banua gijang ima solenon na arta na dinggan dina mangido tuibana sonido ia sahatna. Martin Luther sahalak reformator Kristen mandok songonom. Orang napas orang Kristen adalah doa. Yang tidak berdoa, imannya akan mati. Jadi mau kadungan, molo mamering sian topik ni minggutta na mandok, saya nama jalo do nasa na mangido, namar lapatan taringut tu namar tangiang. Mulai sian ayat pitu sakrodi ayat 11 do. Ale buasa ikon dimulai sian ayat na perjul. Ada tujuan na di sini. Tujuan na andorang so mangido martangia kita tutuhani. Mari koreksi diri. Idona pinangidona. Mari koreksi diri. Moloneng marsaur hita do Tuhani
ikon tapatari dahoni marhite parsaurata do dongan jolma. Ai gudang do jolmaun burju parsauranna tutuhanna alai tudonganna daun. Kasoni itu kan gudangan ia martangiang luar biasa tangiang na ia namar minggu nari gesen alai tudonganna jolma di beniman ma benteng kan itu na salah. Jadi mau kadongan adung tulu marite hite turbuk tahun asa boy taubah mindset ta cara berpikir ta hita sonala Kristen na betul-betul Kristen na parjolo dida Jesus do mara nina manguhumi di aka parsaurata siganupari molota papungu-pungu akat topik pembicarata manang akan atahatai ganupari molo pajupang hita do dongatta taringot tuha may nagumudang ra nagumudang ima mangkatai halak nasing toho deh itu pak memang rikot do hita umboto keadaan nidungan do tondong dungi mangararat magabe gusip dunggabe gusip disima masa na manguhum uhumi gosip ikat soni itu kan semakin digosok semakin set kan itu tabunan orang bergosipo memang macita bodoh pakilalata molo bohina menilai halak nasing pitor hiradong rasa puas di bagasan rohatta ala memang selomodo rohatta asa hita jumago lebih hebat sian halak nasing jala cara na paling hatop jala murah asa humebet hita ima maritehite na menilai halak bere kamu ma ne adui sigijang roha adui kan ido songuni do kasibata bere main natei ubut na ngaira artis bolak balik ganti warna kan ido gabe hida do sibuk mengurus halak HP ibana sendiri merasa nyaman doa teh dengan warna ni ubukna kan HP gabe hida do susah pitoradong do dipakilalata pabua namandok molotadok tudongat ta sigijang roha sasitongna ima namandok pabua na serep do angguau jadi amo kadongan unang beh noengon hita menilai halakate sebab bertuak mehita dida Jesus do pangalau si boto surat akan parise akan saduse nama cemuram mamunten dungi manguhumi akan nasalah ira nasida do na berhak menutuhun ise nasalah ise nasitong dungi lomo nasida man medebu na koras na kejam so mardongan holong medebu do narumikot di nasida hape pangalau nasida pe marpangaci si paula-ula do urat ni pangalahon ima gijang ni roha molo di bahasa Yunani na didok menguhumi manang menghakimi ima krino hata krinon ma na jot dipakai daripada nem baru on mana ni orani Tuhan ta Yesus Kristus mangiuto Yesus molo tauhumi halak satikosna dirita sadiri do nata uhumi ingot hamume molo tauhumi halak satikosna dirita do nata uhumi
Semakin banyak kita menilai orang, sebenarnya itu membuat semakin banyak kekurangan kita yang tersingkap. Makanya unang murah-murah kita menilai halak. Semakin kita banyak menilai orang lain, semakin kita banyak menghakimi orang lain, lama-kelamaan nanti diri kita akan tersingkap, akan terbuka siapa diri kita sebenarnya. Didok situa-tua do, molo sada jari-jarim menudu hasalan nihalak, satikosna jari-jarim na opat nari menudu hasalanmu sendiri. Dengi, semakin kita menunjuk orang dengan begini, yang empat ini menikam kita. Maka naik manat kita di sini. Mula buti, masih bayanota asa unang madabu kita tuna manguhumi, adong piga-piga na perjulu tanda dirin. Ido na perjulu tanda dirin. Cara na terbaik melihat diri adalah jangan pakai ukuranmu, tapi pakai ukuran firman Tuhan. Tudu dengan do molo didok halak matak, hotang binebe, hotang pinulos pulos. Una kumandili ay gudang do tudos-tudos. Jala hatawon sa sitong na mangalion semangat duih, unang kecil hati, unang menek rohatta. Alay kon tajagahon, sotong gabe hakim hita manguhum halak. Alani ado pan madirim tu debata, yang goi pitor idonmu nama ha met-metonmu, met-met doa hape. Botot tama ternyata aupe guk dosa hasalan dot hahurangan dok. Makana di Rom tolu ayat 20 tolu di dok luhut nado mardosa. Jala di buku endet tapi nomor 100 ono plopati di dok nang mata nang pat gok dosa dok. Ikon ingat ita di sini. Jadi mau kadongan nina sahalak panurat mandok songono. Sikap yang suka menghakimi sebenarnya timbul dari ketidaksanggupan melihat dosa-dosanya sendiri. Salinari udok. Sikap yang suka menghakimi sebenarnya timbul dari ketidaksanggupan melihat dosa-dosanya sendiri. Makin merosot kelakuannya, makin tajam penghakimannya atas orang lain. Si mata soni do hitau kan buang badan kan itu tak salah medungan, tapi tak sendiri do termasuk pelaku-pelaku di sini. Alani na Domingo Dima tanda diri di jolo ni debata. Ima mambain mangulu hati nurani panggorani rohatta. Maka nanda parjolo asa unang kita murah-murah kita mangwidongan tanda diri. Ya, kenalilah dirimu. Saya juga belum menjadi orang yang hebat. Napa dua hon siulata songonidok bibel teima tugasta dang manguhumidongan alai mamata-matahon do. Gabe si mata-mata hidup. Songon natar surat di ulannya postel 20 lapatanna mamereng hasalan nidongan alai huhut manugu asa malua asa selamat ibana Ianggo na masihuman ima mamben halak gabe mago baluahod do siblota. Jadi hamo kadongan boy do hita manghumi halak alay suhat-suhatna standar ukuranna unang ma dirita alay holan hata ni debatado. Maka na adong di huriata RPP ruhut parmahnion do pabicawon. Tujuannya menjaga hati tahun, menjaga kemurnian, dot hasitongan nipo dan nihuriai.
Lam godang mahita dihaporsiatta nang di parsaoran tapatupa jala tapatuguma parsaoratta marhite-hite na makabolokon roha na manguhumi na paling jojot na paling sering ima na terjadi di punguan nihala bata kate punguan STM punguan marga na olo dosipata pocah punguan nihala niah na saling manguhumi do. Jadi unang behita songoni jala ido na pinangido ni tupukon na perjolo di namartangiak ko. Koreksi dulu diri dulu. Kenapa doa-doa saya sampai sekarang tidak sampai kepada Tuhan? Kenapa doa-doa saya tidak tembus ke benua Gijang? Alania hado. Karena kita tidak mau koreksi diri kita. Ido na perjolo hama kadongan. Na paduan ayat ono. Onma nasihat ni Jesus. Ate, ayat onomi. Unang leo kamu artana badia itu akka jurangga. Jala unang ma danggurhon hamu mutihamu tujolo ni akka babi. Sotong dilot-lot idot patna. Las humusor manaroso hamu. Maksudna disod. Moloneng mamudai halak hamu. Coba koreksi diri dulu. Apakah saya patut sudah memudai mana? Kadangkala kita pintar menasihati orang, tapi kita tidak pintar menasihati diri kita sendiri. Itu penyakit manusia ini. Sering do kita mandok ketua kagelekta. Marsi ajar kamu, apa umat nasa diri pe sibuk menonton YouTube. Kan itu persoalan dan wengon. Ate. Seharusnya molo didukuk kamu do tua kagelekta. Marsi ajar kamu do mamusi mandongani. Bau nang lalap kamu lah menonton YouTube. Berarti apa yang kamu keluarkan itu tidak lagi berharga. Tidak lagi dihormati. Itu maksudnya itu nomor. Kalau engkau menasihati orang lain, apakah engkau sudah patut menasihati dia atau belum? Ya. Godang di Indonesia, ya jangan korupsi. HP Ibana termasuk pelaku korupsi. Kan hidup. Lalu dia katakan lagi, dia sebarkan, mari kita tunjukkan keadilan. Ibana sendiri termasuk pelaku-pelaku ketidakadilan. Unang mo jolo daw-dawati, ditong-tongan ni bagas tapi songoni do kita sipata. Saya terus kita mardikan tua kagelekta. Kalau anak pertama luar biasa kita baiknya. Anak dua ketiga sudah dianggap itu ban seret. Kan songoni do sipata gudakan kita. Kita selalu melihat segala sesuatu dari ukuran-ukuran kita. Ido hamu kadongan napa duaon. On manasiat ni Jesus. Unang tak koreksi manang tajimita halak molodang paham kita di situasina. Napa tuluon ondo sasitongna pusat ni jamita di bagasan ombas tikion. Hubungan manusia dok di batahan ibarat hubungan cinta dok. Hubungan manusia dok di batahan ibarat hubungan cinta. Saruba de molo martangia kita. Tarap na parjolo ima cinta pesona. Dangi cinta pesonaon. Yang terjadi adalah egoisme terselubung. Orang merasa bahwa Allah adalah miliknya dan pasti mengabulkan segala-gala doanya. Allah dijadikan God for me, kalau bahasa Belandana. Allah untuk kepentingan diriku. Mana idokna martangiang secara emosional. Jalan apa dua hon ima pada taraf cinta yang matang. Jaliko satu sido kita. Binata puka hubungan taduk debata. Orang yang sudah dapat melihat secara realistis. Malu tasukun matua kana tua-tua di son. Bado amang inang. Dinaro akaseti itu pamatang. Mengeluh doho, manang daw. Manang menerima keadaan menuaingon. Jadi hamul halak namar Tuhan secara realistis pasti didokibana do saya menerima dalam ketuaan saya ini. Ale molodang berterima imana selalu maimana mengeluh. Jadi hamu akadongan molo mamereng kondisi ni jamatan wengon. Taida ma
jolma noengon berlomba menuju kesuksesan dot kenakalan. Parok kamu ma di medan noengon ngamar tubuhan noeng geng-geng motor, ngamar tubuhan sonari penipuan, pembunuhan, kekerasan. Jala iman noeng potret ni jamat noengon, apalagi di medanon. Jadi hupangido matuhita sude gabe na toras partangiang mahitaon na soluba manangyakon akanakonna ganupari arian do borngin tu debata pasti mereka selamat. Adong salak ina na marguar si Monica inang ni si Agustinus. Ia si Agustinus son sahalak parjahat na sumalin don. Alai itu tu pistardo halakna. Secara ilmu pengetahuan termasuk julmana malo do si Agustinus on. Alai pangalahona luar biasa jahatna. Jala saya terus do ditanya koninang na si Monikaon ibana. Marilu-ilu ibana ganupari. Martangi yang dibagas gereja. Sampai dinasadari di ida pastori bana jalan di dok pastori ma tu si Monikaon inang dang marisuang ilu-ilu tohodo tutu ai mubadoroani si Agustinus pola tahe dipilih debatai bana gabe sahalak bapak gereja dalam sejarah kekristenan ima alani tangiang sahalak natoras. Ado muse namarguar sadu Sundar Sikh halak India ope saruba do pangalahona naramun jahat apalagi tu natorasna alias abotomuna dalam sejarah kekristenan sadu Sundar Sikh termasuk dong penginjil na terkenal di India ala nitang yang ni umakna do 7 tahun umakna manangya kunibana asa bertobat. Ima sadu Sundar Sikh 7 tahun inang amam ditangnya kon ibana gelengna asa bertobat jala ditangin Tuhan ido pangiduan ne ujungna gabe penginjil ibana na terkenal di India dingot hamu dope cerita sada ina buru kanan naro ibana tu Yesus alam marsahit boruna di Matius 15 ayat 21 sak rodi ayat 28 jala ondo pergumulan ni natorop natoras nuengon imam marsahit torop yanakonna rada daholan marsahit pamatang alai godang na marsahit tondi torop naung digohi tondi na hodar di zamanon tondi na membenjahat tu Yesus do burukanaon roh ibana di bagasan serep ni roha kesungguhan dohot hapor seaon jala ido sasitongna meloneng martang yang kita tu Tuhan Yesus serep ni roha kesungguhan dohot hapor seaon tadok majolo sudi haserep ni roha kesungguhan hapor seaon molo taja di Matius 10 ayat 21 sak rodi ayat 20 lui lumobi di ayat 20 saya dipanengel-nengel jis dunian burukanani sahira naso dia turejis ibana namangidui ale saya terus didadati ibana didok jis holan tuaka biru-biru nama gosian bangsa Israel doau bison lapatanna dang masuk kira bangsa na asing imahatani Yesus tu buru kanano alai saya tongdo mangelek-ngelek ina tahun
Tuhan tolong au. Bidok Yesus ma hata nakasar. Dang tama buaton si panganon niaka danak lau mangalion tu biang. Dang hata nakaras di, dang hata nakasar di, nakaluar sian pamangan ni Yesus tu boru kanani. Ale nak pesongoni, seturus ibana mangido. Seturus ibana mangido. Jala dialusi boru kananido Yesus. Ido nian Tuhan. Ale dialang biangido akap pisik. Namardik dekon sian pamangan ni opuna. Dan luar biasa ya alus ni sada boru kanan. Di patutoru inateido dirina. Dikorbankan harga dirina. Di parsirangguton hapersona. Di pagomos rohana demi hamamalum ni anakonna. Ujungna di jalo Yesus pangidoni natei, di jalo Yesus upani perjuangan nei, di dogma saut ma na pinangidomi. Jala hisar ma boru nei. Jadi hamwa kadongan ingot. Ai palumean ni tuhatta naikon pertanggungjawab honotta tu di batado nasida. Maksudnya anak-anak yang Tuhan sudah berikan kepada kita adalah tanggung jawab kita. Kita doakan mereka. Apapun itu keadaannya. Karena itu adalah tanggung jawab kita. Atsugari manian soni sudi natoras. Ganup borhat anakon nasien jabu. Saya ditangyakon etang yang nido amang inang. Ido gabe handang nama kandangi anak kotai. Ido gabe suruh-suruan ni debata. Na menjagai nasida. Laos tangyak taido mangaroro nasida sian sibolisi. Alani jugul hon matangiang. Mangondihon anak kotai. Pinoparta jalaido tugas ta sonalak na Kristen ima manangyakon nasida. Jadi unang malas kita martangiang, unang tajugulhome. Karena bagi saya doa itu penuh dengan kuasa. Apapun persoalan hidupmu, apapun sonari nagabe persoalan-persoalan pikiranmu, baik di rumah tangga, baik di parkarijonmu, baik di pamatangmu, natongon di bagasan parsahiton, masahat matu debata. Ala ido na pinangido ni debata tu hita, makana di dok diet sapusade, lam amamuna di banua gijangima, nasoma ma leonon na artana denggan dina mangido tu ibana, ima janji ni debata. Di lehon ibana do tu hita. Asal ma tajugulhon dina martangia kita tu ibana. Jadi ima maksud dan kining mindseti, pola pikiri, tahu banwai. Jangan engkau bosan. Hamu inang mulai tahun siap lualu nunga hona sait sarap terjepit di pamataku nuaingon. Tapi sampai sekarang Tuhan masih izinkan saya melayani Tuhan. Kalau pikiran saya selalu kepada penyakit itu, saya tidak akan bisa bekerja. Saya tidak akan bisa melayani Tuhan. Adong dosaitku memang. Ima sarap terjepit. Jalan nunga di MRI. Di rumah sakit materna. Ada tumbuh daging di sekitar pinggang saya sebelah kanan. Tapi sedikit pun tidak pernah saya mengeluh dengan penyakit saya. Karena saya sudah berpikir saya harus bersahabat dengan penyakit saya. Maka na buya jongjong, na jolo tahun siap lupi itu, ya doa masuk-masuk, ale hudulau, tigi pandita resot au, dilangkat. Upasu-pasu ma, ruasta. Ale dalam sikap hudul, alania dak tolapku, jongjong. Ale di bagasan perjalanan waktu, perjalanan iman, saya menerima itu semua.
Persoalan anuai, banyak manusia tidak sabar dengan situasinya. Rosa itu bamatang nak, dan sabar ibana, terus mengeluh. Itulah yang akan merusak imanmu. Itu yang akan merusak imunmu juga dalam tubuhmu. Makanya unang saya mengeluhi tahun. Belum mengeluhi tahun, berarti kita sudah menjengkali Tuhan kita. Ate, mulai sonari. Mulai adong persoalan-persoalanmu. Ta contoh ma, songon inani si Agustinuson. Marilu-ilu ibana martang yang tu debata. Mangidu haluau nasian debatai. Asa gabe jolma anakon nai si Agustinus. Bahita pekosoni nama. Kalau ada nanti keturunan anak kita belum mendapatkan keturunan, padahal mereka sudah menikah, jala godang do nasongoni di Ruasta. Nunga marasoto nasida. Alis sudah berjalan 5-7 tahun tidak diberikan Tuhan anaknya. Doakan terus. Doakan terus. Pasti nanti Tuhan berikan itu. Asal ma porsia hita. Asal ma dibaga serep ni roha hita. Mangido tutuhani. So nakining nahudok serep ni roha. Kesungguhan dot ha porsial. Jalaido kunci. Ya. 2020 ada dialap Tuhan tamainata. Pas au pandita di Samarinda. Bulan Tulu 2021 dia alap Tuhan ima inata. Padahal saya sedang membutuhkan teman hidup saya untuk merawat anak-anak. Anak-anak masih ya membutuhkan kasih sayang mamanya. Tapi sudah, itu jalan Tuhan. Makanya Roma epurus mandok. Tapi manggia mulak mahutu Medan. Ala kebetulan di Medan do sudi Buruta. Di dalam pabrik tenun do kami tinggal. Tu nomensen mau mengajar, gabe dosen mau disi. Itulah jalannya saya jadi dosen di nomensen. Karena itu semua. Jadi huberengon, inilah jalan Tuhan. Ya, inilah jalan Tuhan. Jalan dakya husol soli, jalan itu Tuhan. Jadi kita pea manginam. Meluadong persoalan-persoalan muna, pasahati itu Tuhan. Apapun pergumulan hidup, apapun yang menjadi penderitaan. Pasat matu Tuhan pasti leononi di mata alaido janji ni di mata makana hamu kadongan et pitui ma tiup pangido hamuma sailana lenonanna do tuhamu lulu hamuma saina jupangan do hamu tuktuki hamuma saina ukoponna do di hamu sabar melodang sonari dia lusi di bata mungkin marsogot mungkin haduan pasti Tuhan akan jawab. Jalaido ha persiapta. Amin. Tuhan Yesus memberkati martang yang maida. Tuhan debata Jehovah nama bangsa di Banua Gijang. Nau sombahami martihite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naga besi palua jelas yakopame. Moliate ma di pasak rohanami tuho ali Tuhan. Na di luar sohami di bagasan minggu sadarian marsaor doto maritehite ende puji-pujian lumobi hatam nagabe bohal ni parton diun nami diajari hohami asa mangidu hami tuho dinasa pergumulan ni ngulu namion dipanggul miton ngulu namion saya di saryokodo hami Tuhan ganup marsada-sada atong pasu-pasu mahatam tu bagasan rohana bibi asa gabe hala Kristen na betul-betul mangulaun hatam nang song le Tuhan dia palombason hubwa kami di bagasan tangyang nami di sudia kaya nakon nami natongon di bagasan pertumbuhan na asa sibur-sibur magodang manasida le Tuhan na di bagasan parsikolan na leon madina sida hapistaran na siya Banua Gijangi asa gabi jol manasya tujulun yarion tua kaya nakon nami le Tuhan na sidang mangului parkarizyon na ukap mali Tuhan lowongan pintu parkarizyon na dinasida asa dong bohal nasida tujulun yarion dia kaya nakon nami le Tuhan natongon sa snoengon dang dong dope rokap ni tondina
Tuhan campur tangan maho disi. Asa marlas ni roha ibana Tuhan. Lau mandalatun nguluna siapari. Nang sonile Tuhan di natua-tua nami, natoras nami. Ruasmu Tuhan natongon di bagasan parsahiton dia palatikyon. Gomos kami mangido tuho oleh Tuhan. Sai apeon matanganmu na badi itu pamatang na. Leon madiha malum siat parsahiton na. Terutama Tuhan kesabaran di nasida. Asa unang murah-murah nasida mengeluh. Alani parsahiton na Tuhan. Nang sonile Tuhan pasu-pasu ma na niulan di tangan nami. Asa marparbui. Marlas ni roha mi Tuhan. Jala bui pasaton nami akan nauli na dinggan tuhuriam. Mulai ate madiho Tuhan pasu-pasu ma disudek pakobasion ni huriamon aga bipisi agulon. Asa bui gabi hatiuron dina humaliak kami. Pasu-pasu nang pandita nami. Na tongon dia palombason na Tuhan sedang temu pisah di huria HKBP desa teladan. Asa dengan mardalan ulan itu Tuhan. Gabe las niroha di ruasmu. Nang soneli Tuhan pasu-pasu ma disudi paralur nami. Namang leon rohana, namang leon tikina. Pargoge manasida jala parbisuki manasida. Asa toktong nasida mangulaon tohonan nasida di bagasan las niroha. Mole ate madamang satu ma tuho madaginang tondinami di bagasan nombas sedarion ramoti mami ganuk marsada-sada di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tudopanmu. Amin.